bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, reka mbifurize uwundi munsi mwiza udasanzwe Imana yaduhaye. Dawudi yaravuze ngo uyu ni umunsi uhoraho yandemeye umunezero no guhimbagwa. Reka nkwifurize bino bintu bibiri. Imana ikuremera umunezero no guhimbagwa uyu munsi udasanzwe. Uyu ni umunsi musha. Muri uyu munsi musha ndababwira ikintu ciza. Muze muvyuka mwiteguriye neza ibyiza. Watura ikintu ciza Imana ikuvugaho. Nicyo vyiza cyane. Haleluya. Yesu aguha umugisha mwinshi cyane rero ukomeze kumererwa neza mu bawe no mu vyawe. Reka ngusengere no sengesho rivuga ngo Mwami Yesu aguhe kumererwa neza muri byose. Mwami Yesu aguhe kumererwa neza muri byose. Uyu munsi wa none ndashaka kubaganiriza kino kintu. Turafise Bibiliya yuzuyemo amasezerano ibihumbi, amasezerano Imana yadusezeraniye. Nafashemo amasezerano ndwi tugomba kuza twatura ku buzima bwacu. Bene data, haleluya. Imana hari ibyo yadusezeraniye. Ngomba kuvuga nakuyemo ibintu indwi gusa nizo tuvugana uyu munsi. Ijambo rya mbere, isezerano dufite ku Mana, isezerano rya mbere riravuga ngo nzokuzigama. Dufite isezerano ryo kuzigama n'Umwami. Iri sezerano ryo kuzigamwa n'Umwami ni vyiza ko turyatura ku buzima bwacu, twe n'abacu n'imiryango yacu. Nzokuzigama, tuzozigamwa n'Umwami. Byanditse mu gitabo cy'Itanguriro igice cya 28 umurongo wa 15. Kandi heraba ndi kumwe nawe, nzokuzigamira aho uzoja hose. Tugomba kwimenyereza kino gitabo Bibiliya, ijambo ry'Imana dusoma yandikiwe, ni twebwe yandikiwe, tuza tuyisoma nkaho ari twebwe. Haleluya. Iri ni isezerano dufite ryo kuzigamwa. Nzokuzigama aho uzoja hose. Turafite isezerano ryo kuzigamwa. Iryo muri menye ugomba kuzuryatura kuko nzigamwe, ndarinzwe, ndakikijwe. Haleluya. Harayandi masezerano avuga ngo nzokuragiza abamarayika banje bakuzigama aho uzoja hose, bazokuramira amaboko yabo woye gusitara kwiwi. Bavandimwe, turazigamwe. Shaka ndakubwire ngo turazigamwe. Turafite isezerano ryo kuzigamwa. Iri sezerano ugomba kuryimenyereza, kuryatura. Ugomba kwimenyereza kwatura kuzirinzwe n'abamarayika b'Umwami bari harya kugira ngo bazigame ubuzima bwawe n'ubugingo bwawe. Amen. Wimenyereza kwatura. Haleluya. Nzoje imbere yawe ahari udusozi nzohasena. Tuzozigamwa, turazigamwe. Amakuru meza ndagufitiye, Umwami Yesu aratuzigamye. Haleluya. Isezerano rya kabiri, nzaguha amahoro. Bene data, Yesu yadusezeraniye isezerano ry'amahoro. Ndakwifuriza amahoro. Ndakwifurije amahoro mu buzima bwawe, mu bikorwa byawe. Haleluya. Amahoro y'Imana aganze umutima wawe. Amahoro y'Imana agaza mu mutima wawe. Haleluya. Ndakunda indirimbo tuza turirimba ivuga ngo amahoro nahawe na Yesu Umwami. Ndayazigamye mu mutima. Naho nkogira bayanyaga sinzopfa ndayahebye. Hari igihe abantu baza kutunyaga amahoro. Hari igihe abantu baza kunyaga amahoro. Reka ngo ndakwifuriza amahoro. Muri isezerano Imana dusezeraniye yaravuze ngo nzobaha amahoro. Yohana, ubutumwa bwiza bwa Yohana igice cya 14 umurongo wa 27 yaravuga ngo amahoro ndayabasigaranye. Ndabasigaraniye amahoro. Amahoro ndabasigaraniye. Amahoro yanje ndayabagabiye. Amen. Ndayabagabiye. Twagabiwe amahoro. Haleluya. Muri iyo ndirimbo hari igitero kivuga ngo wowe ubuza amahoro ujanye inzira ya Satani. Nuze Yesu. Haleluya. Arakugirira imbabazi, arakugirira ikigongwe, ucuronka amahoro nawe. Ndayabagabiye. Twagabiwe amahoro. Mu buzima n'isezerano dufite amahoro n'umugabane wacu. Bene data, bareke mbabwire ikintu ciza nabonye muri buno buzima bwo kwizera ijambo ry'Imana. Kwatura ibyanditswe byera. Deklara amahoro y'Imana. Bivuge, vyuka wavuga ngo Mana, amahoro n'umugabane wanje. Nduzuye amahoro, ngendana amahoro. Amahoro y'Imana ari ku buzima bwanjye. Vuga amahoro. Ndayabagabiye. Amahoro yanje ndayabagabiye. Twaragabiwe amahoro. Tiwemerera ikintu cyose kiza kugutwara amahoro. Tiwemerera ikintu cyose kiza kugutwara amahoro. Bene data, iyo Satani agutwaye amahoro, abakwatsi ingabire Imana yagusigiye. Abakwatsi muri bimwe mu ngabire Imana yagusigiye, abakwatsi. Tiwemere Satani kwaza kugutwara amahoro. Amahoro ndayabagabiranye. Amahoro yanje ndayabagabiye. Jeho simbagabira kuko isi bagaba. Imitima yanyu ntihagarare kandi ntitinye. Ndabahaye amahoro. Mu masezerano dufite isezerano ry'amahoro. Ugwanire kure ikintu kigwiza gutwara amahoro. Isezerano rya gatatu.
riravuga ngo nzogufasha, nzogufasha. Ari isezerano ryanditse muri Yesaya 41:10, haravuga ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe. Muri no murongo urimo amasezerano menshi. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebure kuko ndi Imana yawe. Haleluya. Reka kwihebura n'Imana yacu. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe. Hari igihe Satani aza akagutinyisha. Haleluya. Akagutinyisha, wamana ubwoba. Hari abantu bamana ubwoba, ukagira ubwoba bw'ubuzima, ukagira ubwoba, wamana ubwoba. Umva, idufite isezerano rivuga ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe. Imana ishimwe kuri kumwe natwe. Mana we, ndagushimye kuri kumwe natwe. Ndagushima Mana ko uri kumwe natwe. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebure kuko ndi Imana yawe. Amen. Ndi Imana yawe, nzogukomeza, nzogutabara. Haleluya. Mbere nzokuramira n'ukuboko kwanje kw'iburyo ko kugororoka kwanje, nzokuramira n'ukuboko kwanje kw'iburyo. Haleluya. Bakundwa, twimenyereze kwatura aya masezerano twahawe mu ijambo ry'Umwami. Nzogukomeza, nzogutabara, mbere nzokuramira n'ukuboko kwanje kw'iburyo ko kugororoka kwanje, nzokuramira. Haleluya. Nakunda umurongo wanditse mu gitabo cya Zaburi ya 94 uvuga ngo kivuga ngo ndanyereye, kivuga ngo ndanyereye mu imbabazi zawe Mana zaraje zirandamira. Oh haleluya. Imana ishimwe ko yamituramira. Imana ishimwe kuguburinzi bwayo. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebure kuko ndi Imana yawe. Isezerano rya 4 yavuga ngo nzobana nawe, nzobana nawe. Imana iri kumwe natwe, Imana iri kumwe nawe. 28 muri Matayo haravuga ngo, havuga ijambo ryiza. Haleluya. Mubigisha kwitondera ibyo nabageze byose. Umve, ndi kumwe namwe iminsi yose gushiza ku muhero w'isi. Ndi kumwe namwe. Turafite isezerano yuko Imana iri kumwe natwe. Amen. Imana iri kumwe natwe, iri kumwe n'abawe. Haleluya. Imana yacu iri kumwe natwe. Imana ishimwe kubw'isezerano yuko yadusezeraniye yuko iri kumwe natwe. Isezerano rya 5 riravuga ngo nzishura amasengesho yawe. Imana yacu iza yishura amasengesho yacu. Haleluya. Nuzoza usenga umenye ko dufite isezerano ryo kwishumwa. Yaravuze ngo mu gitabo cya Yesaya, mu gice cya Yeremiya 33, uhoraho abirema, uhoraho abikora, uhoraho abikomeza, niryo zina ryiwe. Uhoraho abirema. Haleluya. Reka ndagusengere ngo uhoraho abikuremere, uhoraho abikora, uhoraho abikomeza. Aravuga ngo mpamagara naje ndakwitaba. Naje dufite isezerano ryo kwitabwa abavandimwe. Mpamagara naje ndakwitaba, kwereka ibihambaye n'ivyikinze tutari bwabone. Hari ibihambaye byacu, hari ivyikinze tutari bwabone, ariko mpamagara naje ndakwitaba, kwereka ibihambaye n'ivyikinze utari bwabone. Haleluya. Mpamagara naje ndakwitaba. Haleluya. Dufite isezerano ryo Imana yacu yumva amasengesho yacu. Imana yacu yumva gusenga kwacu. Isezerano rya 6, sinzoguta. Iravuga ngo mu gitabo cy'Abaheburayo 13:5, kubwayo yavuze iti ntaho nzoguhemukira, ntaho nzoguta. Sinzoguhemukira kandi sinzoguta. Imana ishimwe kuko itazoduhemukira. Imana yacu ntabwo izoduhemukira. Icya kabiri, ntabwo izoduta. Imana yacu ntabwo izoduhemukira, ikindi ntabwo izoduta. Tizaduhemukira kandi tizoduta. Isezerano rya 7, nzogukunda. Haleluya. Umwami Yesu aradukunda cyane. Muri gitabo cya Yeremiya 33:3 aravuga ngo uhoraho yanyeretse kera ati nukuri naragukunze, urukundo rudashira. Nukuri naragukunze, urukundo rudashira. Uri umukundwa w'Imana, uri umukundwa w'Umwami wawe. Haleluya. Nukuri naragukunze, urukundo rudashira. Abantu barashobora kukwanga, abantu barashobora kukugira gute, abantu, ariko ndagufite inkuru nziza. Yesu aragukunda. Yesu aragukunda. Umva, vyibwire wewe, vuga ngo Yesu ndagushima kunkunda, urankunda. Yesu aradukunda. Umva, uhoraho yaranyeretse kera ati nukuri naragukunze, urukundo rudashira. Amen. Nico gituma
kwiyegerezanye imbabazi, ndakwiyegerezanyije imbabazi, naragukunze. Nico gituma ndakwiyegeranije imbabazi. Umwami Yesu aragukunda. Umurongo wa 3 ukavuga ngo wa 4, nzokubaka, nzosubira kukubaka, nawe uzoba wubakitse. Umwami asura kubaki, ndagusengeye umwami Yesu asura kubaki. Haleluya. Urashobora kuba ari byawe bizasenyutse, hari byawe bitakihari, hari byawe bizasabutse, umwami Yesu akubaki. Hari urugo rwawe rwasenye, umwami Yesu arugubaki. Haleluya. Turafite isezerano ry'urukundo, yaradukunze, turabakundwa b'umwami, turabakundwa b'umwami. Amakuru meza ngufitiye naye. Haleluya. Uhoraho yanyeretse kera ati nukuri ndaragukunze, urukundo rudashira. Twakunzwe urukundo rudashira. Bene data, urundi ikindi kintu gikomeye Yesu Imana yadukoreye, yaduhaye umwana wayo. Kuko urukundo rutangaje Imana yadukunze, rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera ntazapfe rubi, ariko ahabwe ubugingo budashira. Twarakunzwe, turabakunzi b'umwami. Yesu aguhezagire, Yesu aguha umugisha mwinshi. Aya masezerano tugomba kuza tuyatura ku buzima bwacu. Reka dusengane nawe. Mwami Yesu, turagushimiye kuri inyuma y'ijambo ryawe, waradusezeraniye kudukunda. Haleluya. Hari igihe abantu bashaka kutwanga, hari igihe abantu bashaka kutuvuga nabi, ariko uradukunda urukundo rutangaje. Haleluya. Uradukunda. Haleluya. Watubwiye ngo ntidutinye. Haleluya. Kuko ndi kumwe nawe, ndi Imana yawe. Haleluya. Turafite amasezerano mu ijambo ryawe. Uradukunda mwami. Haleluya. Tuzoduhemukira. Wadusezeraniye amahoro, waduhaye amahoro mwami, waduhaye amahoro, wavuze ngo ndagiye. Haleluya. Ariko ndabagabiye amahoro. Mwami turagushimye ko wadusiya isezerano ry'amahoro. Nasengeye umuntu umaze igihe kinini adafise amahoro mu mutima. Ndatuye amahoro y'Imana waganze mu mutima we, ndatuye amahoro mu mubiri we, ndatuye amahoro mu byiyumviro, ndatuye amahoro. Uyu muntu afite ubwoba, ndatuye kurindwa Mana, umukuremo umwuka w'ubwoba. Haleluya. Umukuremo umwuka w'ubwoba. Haleluya. Mana namusengeye umuntu umuzigamira aho azoja hose. Haleluya. Muri no munsi abafata ingendo ubazigame. Dufite isezerano ryo kuzigama. Turafite isezerano, turafite amasezerano mwami, tuhagaze mu ijambo ryawe. Urakoze cyane, uduha umugisha mwami, turagushimiye kubw'isezerano y'amahoro, isezerano ryo kurindwa, isezerano ry'urukundo, isezerano ryo gusura kubakikwa. Haleluya. Turafite amasezerano, tuhagaze mu ijambo ryawe. Amahoro yawe arutukomeye n'abantu bose, ashibamira imitima yacu mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Umunsi mwiza w'umugisha bakunze.